Ulam koi ring galahé mangkin majanten sayan kasenengin antuk krama. Antuk makarya kolam sané alit madaging pompa saluran air, sampun prasida nyantenang kaluihan ulam koi ring jero soang-soang. Mangda mapikolih sajeroning miara ulam koi, wénten makudang-kudang parindikan sané patut kauratiang, mangda nénten kantos mamocol. Indukan majanten patut kauratiang becik. Indukan sané becik majanten ngasilang ulam sané becik. Yéning nénten manggihin indukan sané becik, prasida nyelang majeng pecinta koi sané tiosan. Pecinta koi ketahipun madué koi sané becik saha ketah ngamiletin kontés. Pembudidaya sané sepisanan pecinta koi Wibisono maosang, budidaya koi prasida kalaksanayang antuk sederhana antuk nyediayang kolam sané kadagingin pompa air. Adaptasi majeng kawéntenan toya kolam prasida ngwetuang ulam strés, mawinan rikalaning nguras kolam mangda nénten kantos nyat pisan. Udah mulai banyak, udah banyak yang siap, banyak yang buat kolam, kolam-kolam baru itu udah mulai banyak udah. Kalau diletakkan di akuarium? Koi kalau di akuarium dilihat kurang bagus. Kalau koi dilihat dari atas, dari punggung, Bu, dari punggungnya. Koi kalau dari akuarium kelihatan pipi kan jelek gitu. Nah, kemudian untuk bibitnya Bapak peroleh dari mana? Dari bibit saya dari Tulungagung, dari Blitar. Gitu. Untuk usia berapa itu bibit pertamanya? Bibit biasanya saya ambil usia dari umur 2 bulan, 1 bulan gitu. Nah, cara pemeliharaannya apa sih yang perlu diperhatikan gitu, Pak? Airnya mungkin? Ya, air, pH air gitu. Ring Bali sané mangkin taler sayan akéh sané miara koi, inggihan kaanggén hiasan wiadin kaanggén bisnis. Pangarga koi matios-tiosan mawit saking 50.000 kantos yutaan rupiah. Desak Aryani, Bali TV.